kong neih ding Late nambat 112na hi in, 1, 1, 2 a vek mah in ah hong sim ning in ah. Late nambat 112na. Topa phat un, Topa zahtak mi in ama thupiakte nuam a sa mi, nuam a sa mahmah mi, thupha ngahpa ahi hi. Ama suan le khakte leitung a vanglian dinga, lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsakna ama inn sungah dim dinga, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Lungsim thutangte adingin khuamial sung panin khuavak hong tangkhia hi. Topa dika hehpihna nei-in thumaan hi. Cing gamtatin mi tungah leitawipi a, thutangin a gamta mipa tungah thu hoih hi. Amah kiling lo taktak dinga, amah kiphawk tawntung ding hi. Amah in thusia zak lau lo dinga, Topa muanga ama lungsim a kip hi. Amah lau lo, lunghimawh loin om hithiat a, ama langpangte a guallelh ding lamtak theitel hi. Amah in hawmkhia zuahzuah a, mizawngte tungah pia khin hi. Ama migitna kip tawntunga, amah vanglianin kipahtawi ding hi. Migilo in hih thu mu-in a hehsuak a, a ha gawigawi a, tuimang hi. Migilopa lametna a mawkna suakta hi. A kammal Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tu kik ua le. Topa hehpihna tawh Portland ko kong pai masakna pen uh, tutung kong zinna uh ah Fresno ah na tawlnga in, tua ciangin ah hih lai-ah hong paito in ah, a khatveina ka hun zat nading uh hih lai-ah hong zangkhawm thei in, dena Dimnu cih bang Sia Muanate tawh hun kikholhna khat, Pasian nasemte tawh kikholh dan khat, ko bang hanga hih tua khawng nuamsa ka hi uh hiam cih leh, Pasian nasepna kei pastor ka sep pen Shillong ah kum 10 nasem in ah, tua zawh ciangin ah General Secretary ka sep sung zong pastor mah a sem hi in ah, tua kum 12 hi in. Tua zawh ciangin ah Pasian hehpihna tawh Pasian nasemte pen eima tumtakin ah ei a ding kuaman thu hong na ngetsak khol loin, mi in ei a, ei tung pana thunget nading vive na lamen zaw ahih manin ah tua khawng veina nei-in, tu laitaka ka sep pen uh ahih leh Pasian nasemte thapiakna hi in ah, lawhcinsak ding, a lawhcin nading uh thu ngetpih ding cih hi in ah, tua hangin ah dena siapate inn ah ka om khak uh nuam ka sakna uh tua hang zong hi pah hi. Pawlpite mimal thungetna tawh nek le tak hong deihsak zong hong kine man lo zaw. Pawlkhat in siapa bang dawpdawp lai hi tuak uh ci-in ah, tua bang ahih manin ah kei tutung bang susi kham phitphet a hong koih na hih man un ah kilungdam mahmah hi. Tua le nek le tak bek hi loin, hiah kong silh lenlan zong nupite in ah ka tun ni uh a, ka tunna zin ah hong koihsak khol ahih manin ah ken zong na silh kawikawi ding hing maw. In ah lungdam mahmah hing, pawlpite itna, sum le pai, nek le tak thungetna ahi zong, khangnote in zong laikung hi ngelin um ing in ah, pen hiam khat, bang hiam khat hi ngelin cin kihong nuam mahmah ta in ah, nong piak uh tuate le denin kum 60 senior team te, ma senior bawlung sui ding va cih ding lah hi kei ven, tuate lakah puan laisan, i nam puan nong silhsak man un ah lungdam mahmah. Tutung kum 67, 67th ka cin kum hi in ah, tua June ni 16 ni in ah, hiah upapa Pa Piangte in ah happy birthday la na na sa hi ung. In ah Topa hehpihna tawh hih tan hong kem ahih manin ah lungdam mahmah. In ah tuni in ah Late nambat 112na gen in ah tua tawh lungngai khawm leng ci in ah ka ngaihsutna banga thukhensatna khat hong nei ing. Okay. Hih lai-ah Martin Luther in ah bang gen hiam cih leh, a laibu a laibu pana kong lak hi inah, Martin Luther inah bang gen hiam cihleh, Pasian le vantung mite inah pa khat in a tano i diaper maw, a tawdap a khek ciang lungdam inah nuihpih hi ci ei ve. God smile, angel smile. Bang hanga Martin Luther in hih gelh velval ahi tam na cih nop uh leh, amau khangah zong pasal kici peuhmah in ta kem vet lo ahi ve ua. Numei kep ding hi, hi ziau. Zite kep ding hi. Ta kah le zong na ta kap ei hi zen ahi ve. Tua ahih mana Martin Luther inah hih peuhmah pen a theology tawh ka khek zo pah kei zong ci-in a thugenna, pa khat inah a tano, a zi a huhna, ahih kei leh ama sep ding mah ahi zong, tua a, a tano diaper a khek ciangin Pasian le vantung mite inah lungdamna nuihpih hi ci. Tuni inah tua pen pate a dingin zong, Zomi pate a dingin zong man veve in um ing inah. A nihna, mihing mawhna a puk tak ciangin ah, i Lai Siangtho i et ciangin, Eve inah tua theigah pen loin ne a, a nek zawh ciangin a pasal Adam kiangah pia hi ci. Ahi hang Pasian pen tua huana hong pai tak ciangin, Pasian inah theigah ne kua hiam cih pen a bulin palikte thukanin kan ding hileh numei a mat masak ding ei ve. Ahi hang Pasian in numei tungah tavuan pia het lo ei ve tua lai-ah. Pa khat inah a innsung a kep ding hi cih Topa inah tel ahih maninah Adam koi a om na hiam ci ei ve. Tunin zong no innsung ciat, no innsung ciat pate, Topa inah na tapa koi a om hiam, na tanu koi a om hiam ci-a, Topa inah mawhna a mihing a puk tak ciangin, Evi, nang theigah na ne maw ci loinah, a tavuan a piakpa, innsung khata pa Adam koi a om na hiam ci. Tua ahih man tuni-a i vaipuakna pen na lian mahmah, na gol mahmah hi ta cih i phawk ding deihna inah tua thumapi dan inah kong gen zong hi in. Hih lai-ah, sorry. Hih lai-ah Clarence Kellen inah bang gen hiam cih leh, a pa thu a genna hoih ka sak mana kong lak hi inah, ka nuntak zia ding hong hilh bek hi kei ci ei ve man. Amah nungta masa in tua a nuntak dan hong ensak hi ci ei ve man. A hoihna tua tak hi. Ka nuntak dan ding hong hilh masa loinah, amah nungta masa in tua ciang ken tua ama nuntakna hong ensak, ama example etteh ding hong musak hi ci. Tuate inah pate adingin i thalak nadingin a deih hang. Hih laibu British te na gelh hi inah, Sins of Our Fathers maw, pate mawhna cih laibu, ken zong ka phattuampih khat hi inah. Hih pen pa mimal mawhna hi loinah, gambup pate mawhna hi ve. Mi nih gelh hi inah, amau hih a laibu i sim tak cianginah mawhsutna vive, kisikna vive hi. Khat, example khat hong gen leng. Scotland lamah, ci ei ve man, Scotland lamah thungen dingin mawhsutna, British te inah nidang lai-ah Irish te tungah, Scottish te tungah a sepkhelhte mawhsut nadinginah Scotland lamah ka paito uh hi ci. Mualdung khatah ka pai uh tak ciangin, thungen dingah ka pai uh tak ciangin, ka lungtang sungah nopmawhsakna, dahna lianpi om ci ei ve. Ahi hangah amau a bang dinga hih mun i tun cianga hih banga dah mawk hi hiam cih tel thei lo. A tel lopi-a bang hiam khat tangthu khat om ngel ding hi ci-in. Tua munah British ci-inah, Mikangte inah Scottish te pen tampi tua munah nidang na that ahi ve uh a. Tua hanga mawh pate tanga mawhsut nadinga hong pai tak uh cianginah, tua mualdung, hun man lopi, a kul lopi a kithahna munah amau mahmah in a lungtang uh pan tel thei. Amau bang hih hiam cih leh India khawng British te ukna gam tengah pai inah, British kumpi tangah mawhsutna nei ahi ve uh a. a kumpi ah ko mawh ung va ci hi lo. A gam a totna munmun uh ah Topa, kote in ah mi ukcipin, mi sum laksakin, mi ukna gam khat ko ukin, ukkhial zaw mah lai ci ahi zong, Topa ko man lo a ka sep khempeuh uh hong maisak in ci-in ah tua bang thungetna na na nei uh hi. Tunin pate ni sepkhelh tam lo, wrong ways of fathering maw. Tate tawh kisai, kepkhelhna tawh kisai tam lo zong tawmsik khat hong gen samsam nuam ing in ah. Khatna, a nengcip nuam ci ding hi a, a ukcip nuam pa. Pa khenkhat pen in ah, tate in ah bang ngaihsutna nei hiam cih khatvei zong dong vet loin, kei ngaihsutna bek man. Hih inn sungah thu a om leh kei thu bek om ding hi cih lungsim tawh, tate ngaihsutna khat zong, amau deih lam zong dong se lo a i ukcip ciangin ah, tua pen pa in ah i makaihna man lo hi a ci nuam hi hang. A nihna, dishonest maw. Cihtak lohna pa, denin Dimnu in ah cihtakna pa tangthu hong gen in ah, a hiang a citak lo pa. Amah in ah, gentehna in, na gamtat uh a hoih leh, lai na hoih taka nong on uh leh, ahih kei leh na thuman uh leh, tua bang hong hihpih ning, tua bangin ah hong zinpih ning a ci ahi zong, promise ciam bawl in ah, a hiang khatvei zong hih khol lo cih bang, tua bang a om ta ciangin ah, tate in ah tuate tel mahmah ahih manin ah, nu le pate in ah, a diakdiakin pate in ah, dishonest father, a citak lo pa hih ding pen. Denin ah, zu le sa, zu ka tawp ta ding hi cih, i sanggampa Lal Lian mah hi a. Aman ah hong pulak in ah, a taktak ah zu pen amah a khe a hong pai a, i inn sungah hong lut hi lo ei ve. Ei mahmah in va pai in i lei hi in ah, a hai nangawn, i dawn nading a hai nangawn i lak hi in ah. Banga hiah, Europe a, Netherlands zaw maw, Norway zaw maw, Sweden zaw maw khat a, Scandinavian country kici a, papi khat a zum kah cianga amah banga khe tawh a zum nai lel ahih ciang, khe tawh minute 30 khawng pai ziauziau hi tuak. Ni khat pen vuk guah, vuk, tua snowflake dante kia in ah, aman ah, amah zong pai ta. A ke kawmkawm a pai in ah, tua a pai cianga a tapa in ah, amah a pai pen vuk a tot cianga ging giapgiap in ah, tua ama khetot ging giapgiap pen ngai kawma pai leh, a khe ging, khetot ging a nungah hong om in ah, tua a khetot ging pen nunghei a a et leh a tapa na na hi. A tapa in ah nui kawma, "Pa, na pai o, tua na sikna munmun hi ei kong sik," ci ei ve tua. "Na sikna munmun hong sik hi ngei," ci. Aman ah a tapa kiangah, "Tuni vot lua, hong zui kenla, khualum khat ciang, khuahoih ciangin hong zui na ding hi teh," ci. Tua pen amah zong, a tapa zong inn ciah thumang taka, a pa pen tua zum a tun ding cianga, zusai a lut masa in ah zu dawn zel hi tua kei ve. Tua pen tua zusai a tu in ah, a zuhai ah zu dawn dinga kithawi in a zu sung khin in ah, a hai a dom toh laitaka, "Pa, na pai zel o, na totna munmun mah hi ei kong tot," cih pen ging vilvel hi tua. Aman zong, "Hih pen ken tun buaipih inga, dena ka tapa in zong hong dom lai ding ahih leh," ci-in aman zong koih ei ve. Tua kipat amah zong khawl ei ve. Hiah West Virginia te, West Virginia Baptist Convention ah kei zong, pa khawmpi ci ni in ah, men's camp ah 300 khawng phai camp, pasal. Amau a a hoihna pen a pu zong, a pu a dam lai leh a pu zong hong pai, a pa zong hong pai, a tupa zong hong pai. Khang thum hong pai uh maw. Tua lai-a ka thugen, kei zong nitak khat hun zang in ah, ka thugenpih pa uh pen, ka thugen pa uh ci zaw leng, Aman ah hih ci a ci ei ve. Suang meihol to in ka khangkhia in, suang meihol tawh pen sum tam mahmah ci ei ve man. Nipi khuavak ni pan Monday pan a, Friday zan tan to. Tua Friday nitak a check hong pia, tua check tawh pai. Laithai kamna gambling ah tusuak, Saturday zan khua tan tu. Man, Sunday nitak a meihol tawhna mah lut kik ci ei ve. Tua bangah ka om leh, a tua bang pi khat pen numei khat in ah hong it dihdih ci e. Tua ka lawmnu tawh kong kiten tak ciangin ah, nau kong nei uh in ka tapa tua hong tonpih ei ve tua tapa. Hih ka tapa ka neih ni un ah, zato in ah a mai ka muh a kipat, suang meihol to dingin na deih hiam? Zankhua laithai kap dingin na deih hiam? Cih ka lungsimah kei le kei kidongin, aman ah bang gen hiam cih leh, ka tapa ka et ciang, kei hong bang ding ka cih ciang na ka sakhol hi ci. Ni giat ni-a amah khatvei zong a kikhawm ngei lo, biakinn koi-a om cih zong thei lo pa pen, a tapa Pasian min tawh ap nuam ahih cianga biakinn khatah va kikhawm uh in, siapa pen, pastor pa pen a kihong mahmah khat na na hi in, tua pa kiangah ta ka nei uh in, kei zong member hi lo, ka zi zong member hi lo, ko kei bang biakinn mu ngei vet lo. Thu nong ngetsak thei diam ka cih leh, ka tapa uh hong apsak in, hong apsak bek hi loin a thugenna pan kei Pasian ka muh lawh hi ci ei ve man. Tua thugenna kizang ei ve. Ama gen nop pen, ka tapa hoih nading ka zon manin zu ka khawl hi a ci ei ve man. Tuni nute naute, en hih sim peuh leng, kuaman hong theihpih lah hi lo a, i cih peuh kigimsak semsem in i duh cianga, i gimna bei nading cih khawng, a tawpna ah Pasian tawh ei kikalah tua i tel dingin ah deihna hi. Pa khat in ah tate a kepna ah bangci ding e, vau den, lausak den. Tua bang na hih uh leh tua kong cih ding hi, ci-a vau den. Tua bang innsung pen tate ngaihsutna suakta thei lo ahih manin ah, tua bek hi loin ah, a heh cianga sat ding a khuta a mat khakkhak mah tawh vik ding bang ngaihsun. Maw, lungtom, ngaihsutna zong ngaihsun man nawn lo a, a kisam lo teng zong gen behlap cih khawng, tua bang pa i hih khak ding lauhuai mahmah in. Tua bek hi loin ah, a busy father maw, manlah lua. Manlah ciat hi hang. Kei a ding bangin tua General Secretary ka sep lai, tate teenager ahih laitak, tua bek hi loin ah, Master in Organizational Management course khat zong kei sang sin kawm e. Ka khualzinna teng a vanleng ah zong a laibu tawi, meileng ah zong tawi, assignment zong meileng khawng, a hotel tamzaw ah assignment gelh e. In kum thum sunga tua zawh ding hi in ah, tua zong zo, pa hihna zong sem, General Secretary hihna zong sem, thugen zong gen, tua pen pawlkhat ten nang hun koi hang nei na hiam ci ei ve. A taktak ah maw, hun pen manpha i sakte ah hun kipia ei ve. Hun nei keng na cih uh leh maw, manpha na sakte uh a pia ding na hi ve uh a. Bawlung bang manpha na sak uh leh nai 3 tu ding na hi ve uh a. A diak a cricket bang ko India lamten cricket uk mahmah in ah, cricket pen one day cricket ahih leh a tom hi ei ve. 3 days bang ei ve cricket a kimawl. Tua ahih ciangah tua bang et man ding hi lo e. Maw, ni thum va tutpih cih mawk pen kha deng lak zel, khat in sat zel. Tua ahih manah ei nuntakna koi pen ka sep loh theih loh, koi pen to pen ding hiam? cih i ngaihsut a i telsiam ding. Tua hanga management ah hih ci a ci ei ve ua, a haksa penpen ahih leh a good vive, a hoih vive laka which one is the best maw? A hoih laka koi pen a hoih pen hiam cih teel ding pen ahi ve haksa. A hoih lo lak pan a hoih teel bel baih lua, ngaihsut kul vet lo. I neu lai-a baih i sak luat ciang ka mit sitsa in zong kihih thei i cihte pawl hi tua bel. Mit hah kul lo. Ahi zongin ah a hoih vive lak pan a hoih pen i cih pen tuni-in ah teel teitei ding hi. Tomcikin hong gen leng, na tate mang leh lian penpen hi. Na innsung sia leh nuntak man bangmah om nawn vet lo hi. A pualamah na lawhcin uh pen, a pualamah nong lawhcin uh pen lawhcinna khat hi. Ahi hang tua sanga ko siate, pastorte kianga thusinpihna bang genpih zel ka hiam cih leh, na pawlpi uh a nong lawhcin ding uh kideih mana hun thu hong kihi genpih hi. Ahi hang nong lawhcin zawk nading uh kong deihsak uh pen na innsung uh hi ci kei ve uh a. Na innsung uh a nong lawhcin nak uh leh na pawlpi a lawhcing ding hi uh teh. Ahi hang pawlpi a lawhcing mahmah a innsung a fail khin, tuate i gen ding om nawn lo hi ka ci. Tua ahih man tuni-in ah manlahna, a manlah mahmah pa, pa khenkhat pen passive father ci. A tate pen ukdan zong nei lo. Na ut bangbang un om ve vua ci-a khahzan lel. Tua bang zong pa hihna maw? Amah kihel vet lo. Tate vai theihpih lo. Tate in bang buaipih cih zong theihpih lo. Amah zong ama tumtaka buai hi lel. Inn sungah om khawmin kiho vet lo. iPad khoih tangtang ciat cih khawng, inn a om ciat kiho lo pen a om lo mah tawh kibang. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih zong man lo hi. In pa hoih i cihte in ah bang na hih uh hiam cih leh, pa hoihte in ah tate tawh amah model bangin tate etteh theih dingin na na om a, tua mah bangin tate in ama nuntakna pan zong sinin, amah in zong a tate tung pan sin khawm hi. En zong i sinpih ding pawlkhat na na om a, i theih thak ding zong na na om a, nisimin ah tate tawh hun i zat, hun khempeuh zang ding hi lo. Hun quality time, hun manpha a zat khop ding tua thupi mahmah hi. Tuni-in ah bangzah hiam gen nuam hang in ah, tampi i gen nop lak panin ah, pa le thupha cih. Denai Lai Siangtho simna, pa khat in ah Pasian a zahtak ciangin ah thupha ngah pa ahi hi ci e. Thupha ngah i cih pen Pasian tawh kizopna, zahtakna pana hong pai hi in ah, en bel leitung vai-ah a sim tham a, zahtak lo gamtatna khawng, ut bang gamtatna khawng pana Pasian thupha sang ding, tua thupha sanna pen leitung vai-ah om kha mah inteh. Ahi zongin ah tuni-a i gen nop tak pen Pasian a zahtak manin, hih lai-a Mikang pau ah fear the Lord maw, Topa a lau mi, a siangtho lauhna tawh a nungta mi, kammal thum vei kizang ahi ve tua, Topa lau mi cih a kammal thum vei kizang. Khatna, a neu 7na zong kizangin, amah in thusia lau lo ding hi. Tua ciangin ah a neu 8na ah zong amah in mailam a ding lauh nei lo ding hi. Bang hanga tua piang hiam cih leh Topa a lauh manin. Thusia lau lo ding, thugina lo hong leng ding lau vet lo ding. Kuamah in ah en thusim nei lo ih lel ciang, ei khatvei, Siapi Tuanno, Kawlgamah Siapi Tuanno in ah ko nupa, Sia Go Nangte kiangah hun zanga ka pai uh hong comment e. Bang genpih hiam cih leh, Sia Pau Pu ci, hawi ka cih leh, no nupa hampha ve uh ci aw ci. Siapi Tuanno bang na cihnopna cih leh, no kuaman hong gen second teh, kuaman ah a thusia la sia in ah ngaihsun ven ken teh ci no, hong tungin na ut teng uh gen hithiat lel. Ko ka pai uh cianga tua in bang a ngaihsun kha tam cih ngaihsutna tawh thu kigenin, no bangmah thei lo, khuasung thu thei lo, pawlpi sung thu khat zong thei loin, nauteng uh gen mitmiat lelin, tua ciang ciah lel ci e. Zong ahihna ciang khat om maw? Hih lai-a a thusim khat pen thudang lauh ding a nei lo pa pen koi pan hong pai hiam cih leh Topa a zahtakna pan hong pai hi ve. Topa a zahtak tak ciangin ah thudang ladang hong pai ding patauhna nei loin, mailam tawh kisai a ngaihsut ciang zong patauh kholhna nei lo. Tua tawh kisai in ah, tua khatna i gen nop hi. A nihna, a tate tawh kisai. A tate pen vanglian dinga, tua gam sunga mite in tua i ta hi kici ding hi ci mawk e. Ute naute, tuni-in ah ta le naute laisiamna khawng, sepna bawlna hang khawnga zakhang a nei om kha ni. Tua gen masa hi lo hi hang. Tua galpi nihna ah Europe lam, Asia lama a lianpen pa, kum mi min khawng ka gen sawm ciang mangngilh ta in ah, mangngilh pahpah ta in ah. Tua pa in ah a thungetna, Chuck Swindoll i laibu Seasons of Life kici pen ah hih ci a gelh ahi ve. Aman ah tua pa, general pa in ah a tapa ding thu a ngetna pen ah, Topa, leitung pilna hauhna lawhcing hen ci masa keng. Siamna pilna zong mi tungah tuang hen cih hong ngen masa keng. A hiang ka nget pen, let him be a man of character ci ve. Gamtat character, nuntakpih a nei ka ta hi hen ci ve. Nuntakpih gamtat pha nei ahih nak leh a dang tengin zuan lele. Pilna bek ahih leh zulh tata pilna khawng bangmah a kiman nang om lo. Tua hangah aman, let him be a man of character. Ka mitkha om den e. Tua lai ka sim lai uh, ka simpih pa in ah, amah zong tate a vei khat ahih man a, aman ah hoih sa lua hi tam. Amah zong a khitui hong nul in, a khitui hong tolh datdat in ah, aw, general khat in ah a thungetna ah pil masa hen, lawhcing masa hen ci lo a, character, gamtat pha nei hen a cih pen, ute naute, tuni-in ah ama tate vanglian ding a cih tak ciangin nuntakpih thu nei ding. Sia Cin Kam thugen pawlkhat ten thei nu cin ah, Sia Cin Kam. Sia Cin Kam in ah Zomite pen sun an a kitun lo nam hi hang ci ve. Tampi gen ei ve tua in. Nu le pate in ah gamtat ding dan sun an hong tun phitphet lo. A kisap bek ciang, i sepkhelh ciang hong tai dikdek ding hong ngak hi maw? I sepkhelh ma in ah sun an hong tun khol le maw? Gamlapi ah tua ka gen ciang khatvei nungak khat in ko inn ah nitak an hong ne in ah, amah tun Scotland ah pasal nei in, tua ka tapa uh Daniel pen tan 12 a sim laitak hi in ah, papa, pa nang, papa uh nang, Daniel pen tua tan 12 zo leh koi ah kahsak ding na hi ua ci ve. Ken, thei khang maw, utdan hi leh bel Bangalore khawng, Calcutta khawng, Delhi khawng a kah nuam le kilawm ven ah, amau tan 12 zo a paikhia ding i cih ciang khat veivei peuh, gamlapi pai nai kei le kici sim ve aw ka cih leh, a gen ka lungsim ah om den e. Aman, papa uh lunghimawh ken. Nitak sim a innkuan a thu a ngen innkuan pen na tate koi mun koi mun tung leh tua na thungetna un khah nawn lo ding hi ci. Kei, ci ve man zong, kei pen, Pasian huhna tawh Delhi ah nungak melhoih mahmah khat hi in ah, thacing melhoih mahmah khat hi. Kei Delhi ah ka om in, Chennai ah zong lai ka va sin in, ka om omna ah sia thei hing. A hiang ka nu ka pa in ah nitak teng a khuang tawh maw, khuang tawh la hong sakpih a, thu hong ngetpih pen, tua in ah ka om omna hong zo mahmah lel hi, ci hi ve man. Dai hoih tak hong kaihsak khin uh hi. Lunghimawh ken ci e maw. Tuni in ah ute naute, tate vanglian ding i cih ciangin a thupi pen ah Jesu Honpa Topa sang ding uh hi. A nihna, nuntakna, nuntakpih thu nei ding uh hi. Pasian thu mah tawh nungta ding uh hi. Gamtat pha mah hong delh tangtang ding uh hi. Sia, tua Daniel thu gen kik lai leng, khatvei lamah hong hawh Doctor Pum Za Thang, Sia Pum Za Thang, amah Bangalore ah a om lai hi in ah, Sia Pum Za Thang in thu a gen ding nak leh, ko tua ka tapa uh Daniel pen va kikhawm ahi ve, va delh teitei. Tua lo ah amah Naga tia kiangah zong kikhawm. Tua ciang tua Youth with a Mission te kiangah tamzaw kikhawm ahi ve. In ah, iang Sia Pum Za in thu gen ding a cih nak leh va pai e. Aman ah gen e, khatvei a kikhop tawp thu a gen zawh a ciah ding laitak, Pa Thang, thu hong ngetsak in ka cih leh, Bawi, nang kua na? hong ci-in, Pau Pu tapa ka hi ka cih leh, a lungsim lawng mahmah hi inteh, pa, aman maw, tun thu hong ngetsak ning ei ci-in, Topa, tangval khat thungen dingah hong ngen ngam maw? Ciah lel ning ci lo a, thungen dingah hong ngen ngam khat ka mu in ka lungdam lua a ci hi ci e maw? Tuni in ah i nuntakna ciat ah tua ci i tuh ciat ding maw? Ci i tuh ciat ding. A thupi pen ah koi mun koi mun tung le uh, koi ah biak kikhopna om hiam ci a zong pah tate in i neih ding thupi e. Koi ah kikhawm ding ka hiam? Koi ah kha an om ding hiam? Ci-a a na zong thei. Koi lai movie hall hiam? Koi lai lamna hiam cih zong masa lo a, koi lai-ah Pasian ka bia ding hiam cih tua pen a nihna i gen nop hi. A thumna, hauhna thu om hi. Hauhna in amau innsung zuan ding hi. Cihtheihna in amau innsung zuan ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni in ah na zakdah loh ding uh. Khat veivei Dimnu in ah, nang thu na gen ciang mi deihsak lua ci-in ah, na gen dan pen negative lua thei ci e. A negative lua i gen hun bang om thei in ah, i deihsak man a. Hauhna pen deih hi hang. A hiang hau tak hi ciang hau ding hi hang. Pasian in ah i zat khelh loh ding a muh ciang a maw, hong hausak ding ahi ve. I zat khelh ding a muh kilkel a hong hausak lo ding ahi ve. Tun zong zubung lei nading khop i neih pen sihpih pah ding hi mawk leh maw, i lei zawh loh ding tan hiam, a ne thei lo a natna khat hiam hong piak, tua tawh sawtpi nungta zaw thei. Tua ahih man hautak ding dinmun ah Pasian muan, Pasian in a lawm ding zong e maw. Company zong a nei om ding hi ve, ni khat ni ciang. Zomite, Zomi company nei, lianpipi nei hong om ding hi ve. Ken bel ka et ciang, kum 10 sung tua kong zinna uh ka et ciang, 60% paisuak ding hi hang. 40% pen paisuak zo lo ding a mu kei ve. Bang hanga paisuak zo lo ding cih ciang, zawng ding hi ci hi keng. Nungta mah ding hi. Inn le lo zong la mah unteh, mawtaw zong tai mah inteh, a hiang amau tua ciang bekah hong omsuak ding hi. A paito lai dingte pen amau le Pasian ah lungtang sung mah a zong maw, kisithuai ei ve. Topa hauhna hong kepsak tak ka hi hiam? Kei hong kemsak leh kuama hopih zawh loh pah ding khawng ka hih ding lauhuai. Tathi khawng hi ve vua, ka laisai, ei mi pen i pau bang nuam pah e maw. Vok tua zah go ni ei, cihte pawl hi pah e. A vok gawh pen a sia hi lo. A hiang i vaihawm pen vaihawm lo ding cihna hi lo. A hiang tua a sungtawng pan lian kisak luatna, hau ngei lo hi cianga i hauh sunsun ciang zong thuak khak e. Nupi khat, nupi khat ci mawk, nungak khat in ah ka thugenna, ka tangval lai ka thugenna, a lawmnu tawh hong pai ei ve. Bang genpih hiam cih leh, a lawmnu in ah, hih ka lawmnu pen na ngai diam, zi dingin na deih hiam ci ve. Kei ka thugenna mission compound ah hong kipaito vingveng e. Ken, kei, ko innsung Lai Siangtho bu nei ing, Jesu nei ing. Shillong ah chaplain na sem, a sem panpan ing. Kei mihau luate innsungin nong, kei innsung a kuamah nungta zo kenteh, ngaihsun zo keng ci. A hiang tua nu hong dawnna hoih mahmah pen, amau maw, a pu khanga hau, a pa khanga hau, tun zong amau tua a tate khanga hau hi na. Amau tua banga a hau sawtte pen kiphasak lo hi. Khatvei khong hau vatte bek hi a thuak hak ci e man. Tangval lai-a zong tua bang tuak kha kei ve. Tuni-in ah ute naute, Pasian in ah ama sumgum, leitung sum le pai nangawn a na muanhuai kei leh ci ve. Luka lian 16-na ah, leitung sum le pai nangawn a na muanhuai kei leh van sumgum bangci hong kemsak ding hiam ci e maw? Tua ahih man Topa in ah ama sumgum, scientist te, NASA te in ah aksi khat a muhkhiat uh, nungkum hi ta hia, a muh khat uh, space ah aksi khat, tua aksi pen a vek a, a aksi bup a diamond a dim ci ei ve. Va pai leng, va pai thei leng maw, tang khat beek va ngah leng cih nophuai mahmah. Diamond a dimin Pasian in hua lei sang, leitung sanga lianzaw ei ve tua, tua aksi pen hi i leitang sanga lianzaw. I Pasian pen maw, tawh aman hong muang ngam le maw, i Topa pen zawng lo hi. Tua hanga vantungah en bel tun hiah zungbu ang bulh velval ing in ah, gold i cih khawng, vantungah hihte khawng khe-ah i tot ding hi ve aw. Amah a kongzing pen banga gold a kibawl ci zel, ci lele. Bangmah khatvei zong, nu, hih bang maw, zungbuh dingin deih siang cihna hong om peuhmah lo. Kua hi a leitang en a, suangtum en a, ka zungbuh ding deih a ci tam lo lel ta hi. Pasian in ama a ah manpha a sakte pen na tuam mahmah hi ve. Leitungin manpha a sak tam mah inteh, silver, gold i cih, diamond cih khawng. A hiang Topa in ah tuni-a amah a thupi pen ah amah nei innkuan i hih nak leh, van le lei a bawl tua Pasian tawh, amah tawh, na sum, na bank account teng zong maw, na sum kholna zong Pasian tawh na neih khop nak leh, Topa na tua na sum khol zong hong muan nak leh, Pa Pasian tawh neih khop ding tua hauhna thusim khat tam lo i gen hi. Tua ciang a banah en ding hi leng, ama gamtatna tawh kisai gen hi. Aman ah khuamial lau lo ding hi. Amah khuamial sung nangawnah khuavakin zuan ding hi. Lai Siangtho khiatna ka et cianga hih ci a ci ei ve, discernment, thukhensatna haksa i sak pen khuamial lak hi. Khuamial laka i om tak ciangin philosopher ten bang gen uh hiam cih leh, philosopher i cih ten amau bang ci hiam cih leh, philosopher pen, philosophy, philosopher i cihte pen room sung khatah, a mial bikbek sung khatah om inah, tu inah, tua sungah gul om hi kicih ngaihsun in, gul a om dana mu in, a hiang mei a vak le khat zong om lo ci ve. Philosophy te a genna maw, ngaihsut thau lua inah a hi lopi hisak. Tua gamtat, khuamial sungah gamtat a hoihzaw khentel theihna ci ve. Ama gamtat, ama nuntakna hoihna. Tua ahih manin hih lai-ah ama nuntakna, amah cinga, amah kikholhpih thei a, amah thumanin nungta hi. Tua ahih manin hih bang mipa pen i Lai Siangtho in a neu 5-na in bang ci hiam cih leh, amah, amanah mite huh nadingin zong cingin gamta, tua bang nuntakna, dena hauhna in zuan i cih leh cing cih pen tawh kizomsak hi. Thumaanna khawng tawh kizomsak hi. Tua ahih man ama gamtat, gamtat pha, gamtat hoih nei. A banah en ding hi leng, amah confident. Mailam a et ciang zong muang kimuanna, a hang bel Pasian nei khin ahih man, Pasian ama gamtatna zong pha ahih man, aman ah dinkip ngamna, muan ngamna nei. Tua pen tuni-in ah ei lakah zong kisam mahmah. I Lai Siangtho in ah amah pen ling lo ding a, mi diktat pen kiling ngei lo ding hi. Amah in mailamah thusia lauhna nei lo a, ama lungtang pen kip-in ah dingtang kho hi ci. Tuni-in ah ei zong i nuntakna ciatah confident, dingtak, kimuang ngam, dinpih ngam nuntakna, patauh lohna nuntakna, tua pen Topa Pasian tawh kizopna, i inn sungah Topa hehpihna mah tawh thungetna tawh daikaihna. Thungetnu khat in ah, pawlkhatte in ah i zuih theih leh a hoih mahmah ding pen, aman ka lup ding ciangin, ci ve, a mitkha vaksakin, ka inn sung uh, ka inn kim uh thungetna tawh dai ka kai hi ci. Dai ka kai in ah, tua dai ka kai in, dai bangci kai hiam cih leh, Topa Pasian gamtat sia hong lut loh nadingin, zuau thu hong lut loh nadingin, zahmawh thu hong lut loh nadingin, zuau, khemna thu hong lut loh, tua bangin aman dai ka kai phitphet hi ci. Zing kong thawh ciangin ah, ka thunget masak pen, tua dai ka kaihte koi ah hong kiphul hiam cih ka mitkha tawh ka zong kik hi ci ve man. Tua a kiphul, a kinawk a om ngeingei leh, tua munah deih khopin thu ka ngen hi ci maw. Cihnopna, tate khawngin bang na na sem cih thei lo hi hang. Ahi zongin ah aman thungetna tawh ka siansuah hi. I inn sung, i nek i tak siansuah a, ama nuntakna a kisiansuah den nu le pate pen a inn sung uh tawldam hithiat. Tawldam hithiat. Pasian tawh a na tengkhawm inn sung. No zong mi in ah giak ngei nuteh, hawh ngei nuteh, tawldam ngei nuteh, Pasian tawh omna inn sung pen i tawldam takpi ei ve. I van hong kidawn tawh kibang hi. Tua bang hanga om thei hiam cih leh, Pasian na na om ei ve tua lai-ah maw. Topa om hi mawk ahih manin, tua Topa in ah, ta le naute mahmah zong, tua tawh leitung nuntakna pen phul ngam ding a, Lai Siangtho in ah, tapate pen galhangpa thal lawng sunga thaltang bang hi. Thaltang pen na kapkhiat ding hi. Na lawng sunga na puakpuak ding hi lo hi. Na kapkhiat ding hi. Na kapkhiat theih dingin ah thal hiamsak mahmah in. Nang kepkep ding hi loin kapkhiat ding hi. Ei utdan bel, i inn sung khawngah i tu i ta teng mah tawh i vekin om zeizai leng, pawlkhatte in ah, ka nu sih ni in ah, pawlkhatte in ah, ka lawhcin ni in ah, kuamah om kei. Lamka, Zomi khenkhatte khawng zong, a pa si in ah, Pa Dong Za Thang sih ni bang, Africa a om tawh, England a om tawh, Indonesia a om maw. Tate in ah, tapate in ah hong zuan vengveng ciat uh e maw. Khat veivei maw, i omkhop loh pen a lawhcing inn sung ahi ve. Omkhawm lawmlawm in, tun zong hih lai-ah Portland ah inn hong lei na hi ve uh a. Na inn lei uh hang, na tate uh tua inn sung pan Washington DC khawngah a teng hong om ding ahi ve, ni khat ni ciang. New York khawngah a teng hong om ding uh ahi ve uh a. Hih lai-ah na tenpihpih uh leh a lawhsam hi ding na hi ve uh a. Amau hih lai pana thaltang banga kapkhiat theih dinga, thaltang zol hilhial in ah khat zong kap ngam lo hih pen galhangpa hi ngei lo hi. Galhangpa in ah kap a, tua thal zat theih tuni. Tuni in ah kapkhiat theih dingin ah tate inn sungah lungmuangsak, tua Pasian tawh kikholhna neisak. A tawpna ah ci ni in ah pa le midang huhnopna cing mahmah, aman piapia, aman hawm zuahzuah a. Ute naute, micing i cih pen quality tuampi khat hi. Pasian huhna tawh mi, Zomi sungah a tangpi thu in ah Kawlgam pen leitung bup a a cing gamah a kiteh ciangin Kawlgam pen sang mahmah hi. Thumna maw, nihna maw, hiam khat ah pai teitei ve leitung a tua generosity pen ah. A hoih lo lam a zong saupi a tung khat bel corruption test na ah Kawlgam zong hua pek a nuai pek a om suk hi. A corruption a la sang mahmah. Cing cih lam a la sang, leitung bup a a nambat thumna, kei theih pen ah nambat thumna ka ai ve, Kawlgam bup pen. Leitung bup ah. Bang hang a tua cing cih lian pen piaknopna, hopnopna, kei a pen, kei a ding bek hi kei, nang tawh i neih khop hi. Tua bang lungtang neihna. Zomi sungah Pasian huhna tawh, Zomi nu le pa tenah, tua tawh, a diakdiak khang masa tenah, tua lungtang neihna i hih man un ah, tua in ah tampi i vai nuamsak e. Vaihawm tampi nuamsak e. Na neih loh tantan un ah, vai hanciam na hi ve ua. Tua pen lungdamhuai mahmah hi. Khang nihna ten tua hong zui lai diam cih bel thei kei hang. Ahi zongin ah tua khang masate in ah, inn lamte mah awlmawh, mengcim le la awlmawh, tuilian le la awlmawh, guahzu tam le la awlmawh, zukei le la awlmawh. Tulai i awlmawh tam ei maw? A tua teng mah zong a taktak a, tua teng mah zong sem thei ding a, hih tan hong tun hi mai thei. Maw? Kumpi Esther nu kiang a, hih bang hun a, kumpi inn a na om pen, hih bang hun a na zat ding hi kha lo ding hiam? Nong pau het kei a, bangmah na hih het kei leh, nang le na pa inn sung pen ei si ding hi hang a. A hiang Pasian in Jew mite a hotkhiatna tuam khat hong vaihawm veve ding hi. Mordekai in a cih kiukiau pen, ei zong tua gam khangto pen gam i tun leulau mawk pen bel, Topa in ah i sep nading, i hih theih ciangciang ah gim le tawl kha nuteh, ahi zongin ah tua micing i cih pen a neih khempeuh piakhia cihna hi zenzen lo hi. Ahi zongin ah piakkhiat ding phalna lungtang nei, hopnopna lungtang nei. Tua in ah tampi sai hi. Pa khat, pa in ah i zawhna ah nutsiat kinei ciat hi. A kammal ka et ciangin a neu thumna in ah bang ci hiam cih leh, ama cihtakna pen in saupi, endures forever ci ahi ve hiah, a neu thumna in. Tua ciang a neu gukna pen in zong amah pen kimangngilh lo ding hi, kiciamteh tawntung ding hi, remember forever. Legacy. Legacy cih ciangin ah i hopsawn. Ka pa tung pan ka sin, denin Dimnu in ah pa tung pan a a sin pen pa legacy hi gige. Pa tung pan a a hop, nuntakna pan a muh kilkel a a sin. Pate in ah a banah i hopsawn hong om teitei. Ka pa in bang a ci tam cih bek hi lo. Ka pa in ah tua bang hih hi cih. Tuni in ah, hiah Douglas pen in ah a gen thupi ka sak mahmah. Aman ah bang gen hiam cih leh, amah mi minthang hi in ah, aman ah bang gen hiam cih leh, medal le certificate teng khempeuh sangin ah, amah medal khawng, certificate khawng na hau mahmah in. Aman medal khawng, certificate teng khempeuh sangin ah, how I do parenting, ka tate tunga pa ka hihna pen thupi zaw hi ci e maw? Lai Siangtho thu tomcik in ah ka zawhna nong zangsuk ning in ah, Hih lai-ah Uzziah pen Chronicle khang tangthu nihna a lian 26na, Uzziah pen kumpi hoih mahmah, a neu 1 pan 15 tanah kumpi hoih khangto, 16na lian panah Uzziah kiatna kipan hi. Bang hanga kia hiam cihleh khantohna teng a muh tak cianga, kei hang vive, kei hang vive, ci-in kiletsakna, kiphatsakna in a lungtang luahin, a Lai Siangtho i et ciang amah biakinnpi sungah lutin, kumpipa biakinnpi sungah a lut ding mah hi. Ahi zonginah biakinnpi sungah lutin bang va hih hiam cihleh, meihal biakna ka hal nuam hi ci. Meihal biakna, siampite inah, kumpipa aw, meihal biakna pen Levite hal ding bek hi, ci hi ve. Amanah Levi, Levi lo om kei, kei hal ding hi. Siampi 60 tangin zong ngen uh hi, tua ka hi ve. Hih ken, sem ken, palkhial ding hi teh, semkhial ding hi teh. Ama thupi a kisakna pen, a ego pen maw, Mangkamin gen ding hi leng, a pride bek hi nawn lo. Kei kua hong sa lo na hi ua, no siampi leltakte uk ding ci zong ka hi sam a cih tawh, aman a tua meihal biakna hong hih sawm lian leh phak lian e. Phakin luah lian. A Lai Siangtho i et ciang Uzziah pen phak natna tawh na inah, phak kumpite kivuina kivui loin, phakte kivuina kivui hi ci ta zen ei. Tua ciang a tapa hi a, a tapa Jotham inah ong luahin, Jotham pen inah a pa biakinn sunga phak a om cih thei ahih man, amah a gamtat sia hi masa lo Jotham pen. A hiang khatvei zong biakinn ah lut lo, a kumpi hih sung khempeuh. Biakinn ah lut leng ken zong phak natna nei ning cih a lau hi lo. A hiang Pasian pen bia lo lah banga gensia lo, a laizanga ding hi ci ei ve. Tua ahih man Jotham in tua tawh ama nuntakna bei. Ahi zonginah Jotham i tapa Ahaz pen Israel kumpite gamtat sia bangin gamta a, bek lo milim biakna pen hanciampih hi cih tantung ahi ve. Tun na na mat ding uh kong deih. A pu Pasian it mi hi. A hiang ong lawhcin luat mana tua kithupitsakna in ong luah manin, biakinn sung pana ong lawhsap khak manin, a tapa khatvei zong kikhawm nawn lo. A tapa khatvei a kikhawm nawn loh manin a tupa pen Baal biakna hanciamna, milim biakna hanciamna kumpi suak hi. Legacy i cih tua lian hi. Ei nuntakna in i tate, i tute tua lawh ahih maninah, ute naute, tuni takin no innsung bangcin ci leng a dam tam? Adam koi ah om na hiam a ci Pasian inah, no innkuan khat ciat hong sam ding hileh, pate hong sam teitei ding hi. Lai Siangtho na et uh ciang Noah ci, maw, Lot ci, tua mah bang Joseph ci, Jacob ci, a pate tungtawnin innkuana lu pen pa tungtawnin Topa na vai na na nei. Tuni takinah i zawhna a la tawh kituak ka cihna hi kei, a hiang a lamal khat ka deih om ahih manin, zawnna zong hauhna thupi pen Topa a hong om ciangin, leitungah mihau tampi om hi. Kapza Mangte kiang Kansas ah ka va, nungkuma ka va hawh uh leh, Mangte nupa, Sia Kapza Mangte nupa inah, lamsiau ni ei ci, lamsiau pai. Ka paina uah lui, lake hoih mahmah gei-ah inn golpi khat om e. Mang inah, Sia Mang inah bang ci hiam cih leh, i maw U Pau, hih inn ah room 21 om ci. A teng pen mi nih bek hi ci. Nupa kitawng kha leng zong, nang hua leilu lamah, kei leitaw lamah cih theih phial ding hi leh kilawm maw. room 21 om ahih ciang kizonzon bel kul phial le kilawm. Room 21 ah na om zong, ei pawl bel room 21 tantan nei ding i khangin phal nai ken cin. Nong neih khak uh leh lah ahi hi ta ven cin maw. Room 21 i nei ta zong Topa a om kei leh, Pumkhuathang in mi inn khatah ka hawh leh tuate zawng uh hi. Ahi hang a hauhna uh thupi ka sa ci ei ve man. Zawnna zong hauhna thupi pen Topa a hong om ciangin cih tua lamal pen tua inn pana ka muh hi ci ei ve. Inn ah a va pai, inn khenkhat in ah inn nuamsa hi. Ahi hang nuam na sa het lo hi. Nek le tak tai mah unteh, ahi hang nuam na sa lo hi. Ahi hang zawnna a hauhna thupi pen Pasian a na om tak ciangin cih, tua la, tuni takin ute naute tua sa ding hang a. Pate a ki-ap nuam nong om leh zong hih lai mah hong pai unla, a dam a sampa in ah nang zong sam ding ahih man, Topa ka inntuan, ka innkuan tangin, ka innkuan luangin kei tuni in ah pa khat ka hihna, pa Father's Day ni in ah kei zong kisiansuah nuam ing, lungdam ing, tuni nong sap kik man ci-a a ki-ap nuam i om leh zong, ki-apna nei ding hang a. Nupite khawng zong a ki-ap nuam, ko inn sunga dingin Topa tuni pate ni ahi zenzen hangin ah kei zong Topa keima nuntakna ki-ap nuam ing. Nungak tangval zong, kei zong ka tangval lai-in khaithak pawi ah, first fruit pawi ah, khaithak pawi, khaithak pawi om in ah, a thugenpa in ah khaithak pen gah masa piak hi cih gen e. Kei tangval no, evangelist a zong vak nai lo. Ka lungsim ah bang om vilvel hiam cih leh, ta ka neih ciang tapa masa pen Pasian piak ding hi cih tua lai pek a ken ap khin e maw. A zi nei ding cih zong thu le la a gin ma pekin, Topa, tuni in ah nang tawh innkuan lam nuam ing, nang omna pen ken nuamsa ing cih tua worship team te tawh, tua la pen i PowerPoint khawng i neih leh la pha maw. Worship team te tawh tua, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi cih, tua la, Topa min tawh sa ni in ah, tua i sak, i din lam mah in sa ni in ah, a ki-ap nuamte hi a mai-ah zan nitak a i hih bangin ah, Topa nangma mai kong zotna hi hen ci in ah, a mailam nong neh ding uh tua tawh, thu